Yah, ini jualan apa baik babu udah lakonin ini. Ya jualan getuk, jualan enye-enye, sampai sekarang ini jualan barbecue. Ngikut-ngikut di YouTube, ngikut-ngikut produk cooking. Sering liat nonton ini, jualan gini nih. Udah sepotong hari, belum ada yang belanja. Kalau punya duit mah emang kemana-mana kan. Nah, emang kalau punya duit mah, nih kita puyeng-puyeng nggak hilang. Kemana nih? Nah, beneran nih bocah nih. Hei, kemana lo? Lihat deh, udah pelantar pelintir beda tadi. Nyampur bocah main orang ada yang mau ajak main. Udah kayak kitiran gua. Ini kita ngopi be yuk. Mana? Aku bagi duit. Bagi banyak duit lo banyak. Oh, tenang bae. Apa Singapura kali? Ash, bukan. Calon gue yang kemarin yang orang kota nelpon temen gua. Gua udah iuran. Kira udah Singapura. Kopi-kopi mah gua bayarin. Udah ya, ya, Bang. Jualan juga ogah-ogahan ini. Hati gimana tahu ini? Ada sedihnya, ada senengnya. Anak baba hilang ini, nyetor mana perginya ini. Dapat kabar terakhir sih ngikut-ngikut ondel-ondel. Tapi ada senangnya juga ini. Cucu baba yang jadi Korea hari ini nih pulang nih. Tadi udah nelpon sih malam, udah ngebel, katanya pulang nih sore ini nih. Aduh. Ya syukur-syukur sih pulang, jadi baba ada temennya di warung. Jadi tidur juga orang kesepian. Kalau tidur dewek-dewek, buset, udah nyamuk banyak banget. Udah orang. Dagang barbecue dia, kayak dalang ngono. Pak, hei, ngopi dong. Aduh. Kopi apa dulu? Kopi hitam. Kopi hitam dulu. Kita mau kopi, karena anu be, air putih be, air putih. Taruh kopi dikit sama gula. Sama baik kopi itu. Ya udah sama, berarti samain. Ya udah. Mbak. Hei. Si Etor kemana, Mbak? Tahu udah berapa 2 minggu apa orang kelihatan-kelihatan. Dapat informasi tadi, ngikut ondel-ondel. Hah? Ngikut ondel-ondel. Hilang? Iya. Di bawah ondel-ondel, Pak, keder. Ngikutin ondel-ondel, hobi banget lah ondel-ondel. Orang cariin emang, Mbak. Gimana ya? Kalau dia mah cari awang-awangan gua, tapi hati gua lagi senang banget ini. Seneng apa? Seneng apa? Wah. Hah? Kemarin ngebel. Si Abu? Iya. Si Abu temen kola lu pada. Ya. Bening amat ini kopi, aki-aki. Harus bunga banget. Bening amat ini. Kopinya bukan yang di Serpong, bukan yang biasa itu lu. Itu si apa si Abu? Iya. Mengapa? Pulang jadi di Korea. Emang dia di Korea, Pak? Iya, pegawai. Oh, pantesan yang di Instagram, Pak. Bagus-bagus iya. Lah dia fotonya. Iya. Gue orang ngeliat fotonya, emang bapak metibang di bel doang, orang ngeliat itunya fotonya. Di Instagram mah bagus bener emang, mana mau cewek mulu lagi, Pak. Foto-foto banget. Ganteng banget dia kayak babanya ya, masih muda. Iya, orang buang pisan sama baba mah. Aduh. Pulang dia? Iya, ntar sore nih. Pagi malam ngebel. Ngebel? Iya. Emang bisa pulang dari sono? Bisa. Naik pesawat. Yang mabur. Iya, iya. Kalau mereka mobil juga mabok, kalau naik pesawat kan. Itu yang mabur. Iya. Siapa yang boleh oleh kali ya? Yang boleh oleh layangan. Boleh oleh kali. Dong-dongan gua rasaan mah. Gua juga buset, deh. Ya orang bawa dong-dongan di sini ya, pulang-pulang bawaan apa biar gua nanti gua gambrengin. Emang sono aja usahanya apa, Pak? Hah? Usahanya apaan? Kerja di mah. Oh, kerja. Kerja. Pabrik sepatu apa? Buset, bisa di Korea. Aduh. Ih, kerja-kerja apaan? Oh, bapak mah di bang bahasa Inggris bapak nggak orang ngerti. Gede berarti gajinya di sono nih. Gede katanya. Aduh. Galak amat ini. Gelanggang mulu ini. Orang klotok banyak tuh. Amat, bocah pada kemana? Kalau orang gablek, orang temen, orang setan, orang nemenin pisan. Apa kayak gua dateng? Ngapain lu, Wok? Buta mata lu lagi duduk ditanya. Cuman lu? Rumah ini sih, puyeng banget pala gue ini. Bini mana, Bang? Bini gue pulang kampung, pulang-pulang. Pulang kampung 2 tahun kapok kali. Udah ngomongin bini pusing banget pala gue ini cuma lagi. Makanya kalau kawin jangan suka cewek pakai obat gitu. Jadi kalau sadar kabur. Lu segala ngomongin bini, ketemu lagi puyeng banget pala gue nih. Mancing-mancing ya. Kamu gue buat pala gue nih. Jadi emang lu. Lu jangan tanya orang duit mah. Apa ya? Tenang Wok, duit mah. Wah, kita punya duit nih. Tungguin ntar gue kemari dia. Mbak, oh siapa namanya? Siap. Mana kali no? Opa, aku pulang. Oh cucu Baba. Ya, Bu. Iya, Baba. Tani amat jadi ganteng amat jadi Baba. Iya, Opa. Sini dulu lah. Capek. Ini kita taruh mana? Taruh sini nih. Iya, boleh. Ini siapa ini? Kuncen lo, inget sama gua, Mang. Oh, Bu, buset deh. Lah ini teman-teman lupa ini siapa ya? Bukan ah, kacamata. Lu lah, beda ini ya. Lu kata Baba lu di Korea? Iya, di Korea. Musim apa? Di sana. Musim salju. Buset kau buat pakai sirupnya enak banget itu. Mau pulang deh. Saljunya itu. Ya lumer udah dibawa ke sini, Bapak. Oh, salju. Iya. Emang di sini musim apa, Pak? Musim kriaan. Musim kriaan. Iya, kona mulu. Minggu besok udah 4 rumah ini. Nunggu mah bangga ini. Lama di Korea, logat buarannya mah masih ada ini iya, tadi gitu. Bapak ini. Lah kalau gitu lah mukanya beda jauh amat. Lah Bapak masih muda kayak begini. Gantengnya. Ya. Oh, percaya semua. Ya. Bapak mah katanya masih muda nyari beling. Iya. Di sono jajan ada lu, Bu? Ya jajan. Jajan apa emang? Wah. Makannya doang nggak ngerti kalau di sana. Dulu mah Bak lagi masih kecil koreng mulu. Wah, ilah. Ini ikan nguap ingus nih kesini nih abu udah pada nempel. Lu cucu Bapak mau. Iya, karena kita masih inget. Jangan ngeliat dulu ya kayak sekarang ya kan. Emang ini siapa, Bak? Si Kuncen. Yang dulu ngebak lu lelepin. Lah, lu inget banget. Bayang waktu itu emaknya dia marahin ke rumah bapak ya. Yang dia mau habis ambekannya dilelepin sama dia. Wah, elah lagi. Udah. Jangan bangkit-bangkit bae udah. Udah jangan bangkit-bangkit. Aduh. Assalamualaikum. Ngapain lu, Bang? Orang jual punya duit lu minta kan juga. Maaf lu. Woi. Tua, maaf. Ya lu tukang minta-minta. Cium tangan. Baru gue bagi duit lo. Duit gue lagi sedang banyak-banyaknya ini. Dari mana ini? Oh, no, biasa. Habis ngurusin. Pokoknya banyak dah urusan gue mah. Lu tapi jadi gue mau puyeng dah. Lu punya duit? Lah ada emang lagi pengen ngabisin duit ini gua. Oh, gua kata juga apa punya duit dia mah. Duit mah kepencet bagaimana dia mau nongol. Ya, lu ngerendahin gua, Wok. Ya. Lu mau apa emang? Lagu kalau mau ke goblok. Duitku banyak. Yes. Kepala gua puyeng banget ini. Terus gua mau ngajak si Bewok mancing sawah. Terus duitnya lengkap. Ya gua ada kalau begitu, emang pas banget ini. Emang gua lagi pengen buat ngabisin duit ini. Sekarang mau merah untuk ngomong mulu, gua kita mancing aja. Bagaimana? Kemana? Bawa pulakan itu. Ya mancing mana kayak dalang-alang mancing enak. Ya boleh kalau begitu mah. Ya. Dulu pancingannya. Mana pancingannya? Pancingan begitu amat, Wok. Lu ini udah penting mancing udah yuk. Lu yang ngatur dah. Lu ganti celana lu. Gua mau begini aja lah. Bu, ikut gua yuk mendingan yuk. Kemana? Oh, no ke Lebak. Siapa ora? Siapa sih tapi ayo. Ngapain tapi kita ke Lebak? Pak, boleh ora nih saya ajak ya, tapi jangan sore-sore lo, lah kan kasihan ya belum istirahat belum apa. Orang bentaran doang, ke Lebak doang. Pokoknya sore-sore dah. Sampai orang sampai maghrib dah. Sepulang apa-apa belum istirahat pisan. Ya, ayo. Ayo ntar bawa yang naro. Ya udah. Ya, kita ketinggalan. Lu harus salin dulu, Bu. Udah gantengan bego lu. Ke Lebak mah. Lu orang urusan kan gini kawan. Bawa sekalian. Abi nih. Bawa baik. Ya. Lali. Mbak. Mana sih orangnya? Mbak. Beli dong. Beli apa nih? Beli bon cabe satu, Mbak. Bon cabe. Oh ini. Ini Neng. Masih ya, Mbak. Mbak, ngomongin tadi jalan bertiga siapa, Mbak? Yang mana? Yang ganteng. Yang ganteng. Si Komo. Bukan yang ganteng, yang paling ganteng. Si Kuncen. Bukan, Mbak, yang paling ganteng. Wah, ini mah cucu Baba. Cucu Baba. Baru pulang dari Korea. Oh, yaudah dah. Oh Makasih iya. ya, Pak. Iya, sama-sama. Nih, Bu. Ini kata lu. Apa emang itu? Nih, Bu. Berakan di Korea mah orang ada orang kira-kira. Kagak ada bang itu mah di sono. Itu kalau berak orang pakai nyiram, Bu. Oh langsung gimana tuh? No, kalau yang orang mah kali tengah orang ada, Bu. Di tempat lu ngebak dulu. Iya dulu tempat saya ngebak di mana tuh? Lu, kalau kepedot. Ya ilah. Mana kita mancing ini? Tahu tuh si bewok. Lu kan belah mana? Wak? Lu kan saban hari di empang bewok. Belah mana ini? Sang. Udah dah, nggak tahu kan. Iya. Udah ya. Kali itu empang, Bu. Lah berdebat dulu. Boleh. Tempatnya mana? Bawain. Empan pas sembarang empan itu. Anjing ribet amat sih, Wak, lu. Bagaimana bukanya nih? Gua bingung. Bisa harus sih Wak mancing. Itu ngapain, Wak? Orang ngapain, Wak? Empan ini. Lu jadi sial amat lu Wak. Gue ngempanin. Nih, lu liatin nih, Mbah nih. Gua mancing nih, gua ajarin lu. Ada jampenya mancing. Bagaimana jampenya? Nih, kembang bacang, kembang mangga, alang-alang di buaran, biar gancang, biar gagah. Orang-orang tinggalan. Cih. Wah, lu lihat dong bocah ke sawah main rapi banget dong. Mana? Ya. Bang, mancing, Bang. Iya. Itu temen lu rapi amat itu. Sawah mapak besan. Bang, Fajar Tomang. Iya bener dah. Ada bocah begitu, Wak, kono lihat apa? Ya, sawah kuru banget. Ono bocah jarang pakai baju bagus. Kemana aja pakai baju bagus jadinya. Udah, mau, sini nih. Ini layangan gue. Bulungin itu, Bu. Enggak bisa. Layangan lu. Saya mau main TikTok aja. Ya, lo kan orang admin gue layangan. Enggak bisa. Sini nih, Tuh, mau main layangan. Udah jadi belakang. Ada tanian orang. Bantu lu bilang gitu. Lu pala lu. Lu mau lu. Ya. Ini ya, Bang. Ya, gitu dah. Orang nggak bisa main layangan disuruh main layangan, mendingan main TikTok. Konten sore. Nih. Ini layangan di mana ini? Orang bisa dimakan apa ya? Oh, buah no buah. Ya. Tanya. Ayo, kemana? Udah, layangannya. Petikan mana? Petik buah. Petik buah. Gua mah ngajak ke kebun juga. Ayo dah. Ya, iyalah main anjlik-anjlikan di situ lu. Hah. Pertanian orang. Yuk, nih gua ajar-ajarin nyolong nih biar kalau udah gede udah paham. Dulu. Ono bocah ngapain? Ono bertiga-tiga, Wak? Main layangan tadi ono bocah. Main layangan gimana lu? Kayaknya mau nyolong tanian baba. Pohonan orang. Mana? Oh, no. Set, lah iya noh. Pohonan baba gua noh. Lah, baba lu kan wak, udah acak-acak lu bocah bertiga noh. Samperin wak. Woi. Mau ngapain lu? Tanian baba gua pada ngapa? Wah, enggak bisa nih gua lu. Udah orang ngejar. Sabu mana? Belok gimana tadi ke sono? Ya, bocah. Masih apa lor dia? Gua mah ngeri ketangkep sama dia mau si bewok lu tau dewek pun dia mah. Kalau temen dicubarin bisa tuh bocah ke sawah. Boh! Ya. Domel ini dong, ntar. Cariin, gua ngeri ngasar doang baru pulang pun dia mah. Lihat deh. Cariin. Coba cariin yuk. Ini. Awas, mana ya? Udah jam berapa ini ya? Itu gua belum pulang juga. Mah belum istirahat pisan. Belum di sono Korea. Bocah masih jauh nih kayaknya. Oh, ya. Gua diajak ke sawah. Malah kotor ini pakaian gua. Boh. Ngapain lu di situ? Lu ninggalin gua. Gua nggak tahu jalan jadi jatuh. Buset. Berpulang yuk sore. Kita domelin bapak toing. Diomelin gimana nih? Ya Allah, pada cipuk gitu. Nih. Assalamualaikum. Salam. Pak. Lu aja kemari tuh cucu gua. Pada cipluk begitu. Itu baru pertanyaan orang. Buah apa tahu tadi namanya? Lu emang begitu. Ya.